Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen la nelitum studio along nelitum irui pen ephong aluhi atum aphan chophasi jasemet kethek kere atum kaprek kaprek category man pen kedo abangphu bangpi atum aphan nelitum irui pen ephong Karbi Anglong Live studio along nelitum chophaponsi alanglitum aphan lapu chipu chihut mate short interview laso ajai mek nelitum dengpon. Pini abangke itum Karbi Anglong Live studio along ilitum kachophapon man pen kedo, ilitum kachinghon nei korte lunsepo, Karbi Anglong nihang nijang pen kachethang klong alangli alunjir ke anuttin sitame arjulonglo. Alun ta jumepikpik, romantic melody jirlo, ilitum arjulo, arjulo pulote alangli alun arjulo pulote ilitum college life akai ahut ilitum chematha dam meme. Halaso ning chehang ahut inglong arit sok chitiki kijui kedo kedam sitame labangso alangli alun arjulo pulote isi romantic labangso feelings abang la. Lasi alangliphan nelitum Karbi Anglong Live studio along alangli apor nangchi-en pen nelitum along labangso chipu chihut ajai mek along apor nangchipidun thekpon alangphan suri suri kardom pajirpon-iklo. Chorolo, kardom. Karbi Anglong Live kelang solangdo Karbi rat do-an aphan sitame neli ahin pen suri suri kardom pajirlo, lapen nangliphan pusitame neli kachoro pajirlo, neliphan ason apar sai nangpi apot. Choropiklo. Ilitum Karbi Anglong nihang nijang pen lunsepo angbong kechengsi ahut abangke isi avi ahut abangke 90s punon. Halaso ahut abangke Suren Bey, Jiten Terang, Pansing Kro, alanglitum alunjir pulote penang an movement kachesong ahut punon, lapen KCS alun punon, pen la festival ahut alunjir punon, romantic alun punon. Ason ason alunjir sitame alanglitum pensi ilitum arjuponlonglo. Laso aphi ke penang an isi a-gap dokoklo. Sopinso singer angbong. Sitame pijo pijo pen ke ilitum kachinghon nei alunsepo Prem Terang alangli sitame labangso lun kelun ahin, pinso ahin pen alangli sitame nangbor-idunlo, alangli alun penang an kachethang dolo, non abangke alangli Assamese alunjir sitame lunponlo. Penang an Assam along sitame alangliphan kachethang klong option dolo. Lasi kechengsi labangso chipu chihut ajai mek along nangli mahang kethek arni, nangli rong, lapen Sarpi Sarbura alanglitum akai alamo nangli nangchethandun tha. Neli rong ke Rongkoroi. Oh. West Karbi Anglong. Oh. La Satgaon area le Rongkoroi. Oh, acha. Oh. Neli mahang kethek. Rongkoroi. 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 Rongkoroi pu kopi aphan ni? Rongkoroi pu aphrang ajahak atum kaningje abangke Koroi arong he. Koroi arong do pu. Ang la abangke isi positive abang le he. Oh. Ta ajahak chethan abangke Rong Cheroi pensi Rongkoroi pu ta keman pu ta chethan. Oh. Ta neli la exact history abang neliphan chini-e. Sitame Rongkoroi pusi, Rongkoroi arong do ta do he. Koroi arong ke doping arong abarim. Kalang, arong thepik ma? Arong ke thepik pu ta pu-un-e he. Seta arong ke abarim lo. Abarim. Area abang the-o, seta la adon abang ke dopikpik pu ke kali. Kali di. Nelitum sar bangpho do laso area hedi. Sar bangpho mane sar bangthrok lo he. Ta sar bangpho lo la Rongkoroi pu area an abang ke. Oh. Sitame arong tin ta adon dopikpik pu kali. Acha. Dan Koroi arong abang pute non adopik. Lasi laso ateng pulote Rongkoroi. Koroi. Abang. Meme. Apu meme. Te labangso arong si nangli mahang thek. Kalang, kalang. Komantu ningkan? Ningkan ke exact ningkan abang ke neli ta ining ave, sitame non aphi si neli katarli patarli mane neli pen mahang thek rapet arni isivet thek rapet abangphu do hala. Oh. Hala pensi neli ta kachechini thu. Oh. Mane neli parents atum abang ke halaso abang ke latum abang lahai assistant abang lahai abang chinine. Ave, ave. Oh. Lahai record amukha bibe. Oh. Sitame hala dak Ronghem lo, alangli men ta Dhorom Sing Ronghang pu. Alangli mahang kethek arni si neli ta mahang kethek lo pusi pu. Alangli abang adap apor lo, neli abang arni ingsam apor pusi pu. 80 lo bom. Hala ke kopine lo nangli 88. 88. 88. Oh. April 6. April 6. April 6, kalang. Oh. Anta la kesar alam ke koson son ne? Kesar abangke neli ta arje chinine, neli bipik lang. Oh, laso alam arjulo. Kesar chevoi abangke. Nangli mahang thekdet pen ningkan isi hini aphi si lason, lason jibon neli abang ning ave arje abang. Si chinine det. Te nangtum korte? Korte nelitum non do abangke banghini vet, neli ik aklengsi ke neli. Arloso ta ave? Nelitum, ya, ahokpet ke korte penang do pusi pu he. Oh. Neli pei ma nangthan alam. Seta chevoi-et. Oh. Seta neli kachethekdun longlor abangke, neli bong arloso akebisi, anke neli pen adunthu pinsoso. Alanglitum ta chiklo jon angbongsi, banghini ta chevoijoi. Oh. Keso pen le he. Laso ahut. Labang neli ning dolo, hala nelitum akesar abang chevoidet aphi latum abangke. Oh, si tragedy. Class, nelitum LP school charlibom ahut lo bo. Te nangli hem akesar ta jongsi nangli ningkan isi hini aphi si pirthe pen chi-olo pulote. Nanglitum aphan ante komatsi nangkelana, nangpathe, nangpading, lo nangpacharli. Laso atomo abang nangli nangthan-un arju. Neliphan nangpacharli, nangpathe pading lahai kacharli akhoros kadokave ta neli ik si nangpacharlilo. Oh. Neli ik alam abang chethan nangkok pon, neli ik amen abang Prodip Terang. Oh, acha, acha. Alangli helo neli po. Oh. Ateng ke, mane neli po nangkelang nangji ason an neli ik si nanglangdetlo. Nanglangdetlo. Oh. Neli po kachevoi ahut ke neli ik ke class 7 lo pusi pu. Oh. Class 7 half yearly exam dobomlo pu bon kechengsi arni. Oh, oh. Adap apor baji 10 porphai 10 melom melam lo bon neli po abang achethe avedetlo pulo, amat alangliphan ta, neli ik aphan ta examination hall along mesi ingthumdetlo. Wah. Ingthumdetlo, anke la neli po aphan me-an pi-et aphi ke, nini thom aphi ke la neli ik aphansi bang hem padodun nangkoklo. Dimasa ahem edon do. Oh. Nelitum aphan nangrap bo laso Dimasa atum hedi. Oh. Hadaksi neli pei abang, neli ik abang aning hang kave pojok pusitame mane thondon bor-idetlo. Athema a sources avedetlo mati. Avedetlo. Income source ke avelo. Neli pei ta so-arlo kosonsi ko-ansi sona damlo he. Oh. Amat neli ik abang ke mane dam ingtung tepik lang sitame thondon bor-idetlo. Oh. Lasi alang hadak hai bai si dodun bom. Acha, hai bai ta alang sot ke bi ulang mala la langoi amuthi dah he. Oh. Mane la chiphu ri. Chiphu la chevek ling kata di. La hai ke bai angtor padun thekthe mane tam longpikpik. Lahai nangchethan-o aphi he. Oh. Anke lasi irui angbong Sunday, every Sunday abang vangpo. Sang hadak pen lin pho throk nangthidun chompo. Anke la alangtum abiri along kopine Kerala, kopine Thichi, lahai abang nangvai pidunpo, nanglodunpo. Ke lasi nelitum irui kangthim chopo. Oh, lasonsi langbomlo. La abang. Mane ante nangli ke laso ahut ke konat school si? Neli ik bang hem dodun penang aningkan aphi si neliphan nangka-enroll dun school ke. Neli mane arta ateng pen pulote kedun abang neli let ik chetlo. School kedun abang. Oh. Amat halaso apor ahut la nelitum arong amat lo, nelitum ke la Garo arong ke dai mati Bhelapara pen chehoi not lo mati, neli hem nangli vang longlo ke. Oh, kalang. Chojun nang nangdun lo mati. Chojun nangdun lo. Lapu ke Garo arong lo, la nelitum. Oh. Amat laso Garo arong, laso aningkan LP school kangpu cheng do. Halatum donation kehang ke ningkan isi pen sok edang. Oh. La sok edang pinangpo, para dak nangli jat pinangnelo. Everything latum nang provided po, kitab angton ta. Pulote foundation abang ke ko-an me manal det. Lalu, lalu. Matha det ne. Sok edang. Oh, sok edang mesi kacharli ningkan isi. Pulote ladak kethan ko-ansi kemeji ma, ko-ansi haladak nelitum kacharli long ma foundation abang nangli imagine det ne. Sita arnam kanghon pen pini. Oh. Aphi nangli hadak ningkan ko-an nangli kedun? Haladak LP school nang pass det pen neli Satgaon, la Satgaon English ME School pusi hadak do mati. San non neli kethan abang ke neli kethan bom dem abang ke Satgaon English High School pule. Oh. Halaso ahut abang ke amalgamation nang atum. Latum dorapet lang chekak kelang. Oh. ME ta hai ta. Oh, oh, oh. Non high school abang neli dak charlivek, non neli headmaster chodam chulo he. Neli charlivek school si. Ta halaso ahut ke ME school abang ke Satgaon English High School, ME school si dunlo. Halaso ahut abang ta neli kelam ako la alang sing pacharlilo. Te la school kedun le second re kosonlo la, nangli ke dak hai bai dunpo laso tangka maha ke koson pen lo te? Na, La ME school nanglithut an abang ke neli ik ta lapu la pen, bang ham pen bang nangchon-etlo, bang nangchonjuilo. Amat hem si dolo, kalang borop si jojo ice cream he. Lason, lason, do, do, mati di. Ako ko box ya. Ako ko box ya. Thanda borop, akili, thanda borop, lason do, thanda borop ke la ta dolang la. Hor non da, la ta dolang. Laso, cycle barak lake, pen. Cycle barak pen lo. Mane neli po kenam tekang cycle tang, laso cycle dolang. Laso cycle pensi. Cycle amen laso lo, really? Laso abang ke pilo lo. Hero, Hero, Hero ko lang bon. Ini ngebian ta amen abang ke. Hero, Hero, Hero cycle. Hero ibon. Aki. Laso aphi si BSA pu nangklang mati. Aki, laso kalang aki, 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 do. 24 ne pini en mati. Do, do, oh. Laso pensi la, mane hadak pen abang delo mati. Amatsi alang borop jorpo. Anke halaso ke non ke available he local ta, Satgaon malom ta bang selam lo, a factory bang dolo. Sala sot bang avela, Hojai an bang ning. Hojai an bang ning. Anke la bang adap, dak borop nangthumpo. Cycle pen ha Hojai. Oh, Hojai lo. Oh, nangtum arong pen ha Hojai. Hojai an lo. Borop nangthum dampo, ke laso borop alang jorpo mati. Borop nanglap lo pote lang ke rong, arong arong lutpo. Mane hem men sopi, mane hem hen, lahai nangpangrumpo. Oh, pakiri chonampo, ke adap borop nangthum dam ahut abang ke, labang ako ponthupo, hadak jorampo sat, Hojai along. Oh, Hojai along. Lason lang. Eman tune ke neli school along sitame alang borop vanpo. Ining arong ulo la neli school along bang te. Jirpo ne mane ni ik ya. Oh, lason borop chodunpo. Borop ke satu mur. Oh, chonut ya. Lason, lason ne si alang nangpacharlilo nephan. Ba. Anta me class ME school kejutpo malom an abang alang ta mane risomar ta risomar bomlo, anke lapu lapen anke khoros bom the bomlo mati. Amethang personal la khoros nai. Mane isi apor ke alang ta give up ingtung son do, discourage do dolo he. Pacharli un-elo. Oh, acha, acha. Charli un-elo. Son do dolo amatsi. Seta la neliphan nangkethan atum a teacher atum abang laphan arnisi isi than le he. Pacharli tha mane matric anke pass det tahai. Aso abang chebor-i-o. Lason pini than lo he, encouragement pini pilo. Acha, acha. Oh, oh. Amat pusi charli bomlo. Amat high school abang dunjui le. Amat ke son ta alang ta kopai mi lapu lapen alang politics along ta alang juidunlo. Congress laso Congress rule bomlo. So alang juidunlo, alang non ta do la ex CM Sing Teron atum, atum along juidunlo. Acha, acha. Apar ke pu abang apor, neliphan abang apor nangpi long-edetlo he. Mane neli abang ta nelitum banghini vela masi lapu, neli ta, nelitum hempi si do so. Lason abang ke neli ta dak methang, methang la an champlang chok khon abang ke neli methang si dak hai baidunpo, chainong vi sonlo. Adap prang de baji 3 malom thurpo, hai baidunpo. Anke se nangli 8:30 malom chevangpo. An dak phu pon pelon ta 8:30 malom vangpo, la chingroipo, ako school chidun phit. School chidun phitpo, ke school over lote vangpo, an chopo, ke chainong ponlo. Hala dak si jarong along kitab dopo. Lun kitab ta dopo, kitab ta dopo la methang la academic kitab ta dopo. Oh, acha. Hadak ke chainong vi longlo, lo chelang ponpo. Acha, so, lun son si kitab pulote Hindi. Aphrang Hindi lun, Assamese lun aphrang dopikpik mati dei. Neli nam le, neli ik si nam. Anta, neli ik. Do, do, do. Hindi mane script hai. Do. Lyrics hai. Kalang, kalang. Kitab do, do. Oh. Do. Neli ik nampik hai. Mane neli ik lun lunpik. Alang along si lun karjun dun neli ta aphrang ke. Non aphi abang si neli, lahai singer non ik Jiten Terang punon, Suren Bey punon, lahai atum aphan non si neli aphi si ka-follow mati. Halaso ahut ke neli ik si nang inspire lo, mane lun, lunpo ahormu ke. Lunpo. Oh, alang abang ke, mane film along na introduce ke. Oh, kalang. Alang lahai lun kitab nampik. Ke film akimi lun kimi klang lote lake ketheklo. Lason si, lason si charlibomlo ke chainong vi along pensi pu. Pine lo ta chelangpo, lun ta pu, lunpo, lun thap lun pu. Mane tumi ke lakpo, meyang lotpo, chainong abang, bang achili athai dampo, chodamlopo bang, sari benang sap, lason ado. So dolo. Correct, solo di. Oh, anke chainong ane nanglutpi chokpo lake, sari dengan thimri ta longle ta dolo chirupo lapu. Acha, rong ke ante nangliphan la Prem pu do nanghang ma, kopine kaprek nickname do nang? Ave, Prem pusi nanghang. Kopine son bodmasi lo, kopine, lahai ave. Pine amen kali lang lang, irtap re rong ke. Lahai abang ave. Ave. Lahai abang ave. Oh, ave di. Lasi lasonsi class 9 ta keparlo mate ke matric nangtoklo. Oh. Matric nangtok ahut abang ke matric ke pass ji pu abang neli confidence dolo he. Acha, acha. Neli chebor pass vekji pu ke. Pass ji sitame, letter. Lahai abang expect abang ke neli thechet sitame neli kelong ta second division met. Oh. Sitame la-an ta neli satisfied la he. Anke la aphi college duni aphan ta problem dolang. Laso abang ke neli ik ta nang effort un-elo bon pu alam la he. Acha. Pusi charlilang pote arts Charli non, simple, acha, acha, college acha. Pini government college along ason nang, mane nangli halaso ahut ke matric pass det pen nangli ning kehang abang pilo? Either science stream abang ke. Neli hala schooling ahut pen ke ta, aim abang ke, mane si aim dodun. Aim dodun mati doctor si chemanji pu jalo. Oh. Neli akemang abang ke, mane interested pik medical nat abang. Acha. Amat kelun abang, lun abang, lun abang ta, ha target bipon he, parallelly ke solai un-e chini mati, mane, sitame lun abang ke si career mo doi mane laso abang, oh, kemang abang. Asapso do tame non ason pan, keprap pen neli pan nong chethang pu abang chemathathe he. Acha, acha. Sitame ning kehang ke sop ta kemang kemang long mati. Oh. Aim abang mate lason kecheng menta. Amat matric result nangpilo kepass abang lapu lapen second division si long he. 2009 mati neli matric kepass. Oh. Senan abang second pusitame okay pulang he. Non ason kali mati halaso ahut abang ke. Oh. Non abang ke lake bisi pik lake competitive abang ke. Oh. Halaso ahut abang second division pon ta mane okay lang, satisfied lang mane itum ke rong pensi second division longlok. Te lata hala kacharli ko ta, oh, kosto pensi charlidun mati ko aning duk duk masi. Aning aning arong lo. Oh, aning arong. Ke nangli abang pilo ni? La ta aning arong la seta la admission nang ke tension dokok lo he, kosonsi. Ke nangli ke science charli ke neli abang science. Kosonlo nangli convince ke aso? Laso alam lo. Mane neli abang ta asap alang ta knowledge dolo he. Je science charli pulote admission ta sochetpo. Sekai isivet seta sochetpo. Kaprek a stream pen ke sochetpo. Plus, textbook ta sopikpik. Textbook anam ta sopikpik lapen tuition abang ke must pu jar halaso abang ke. Kalang. Mane nangli higher secondary ahut nangli science si, nangsi enroll ji pulote, science si ponji pulote nangli tuition abang ke nangvekpo. Physics, chemistry, biology, la-an abang nangvekpo. Tuition tangke tuition, assignment ta latum ke do, do. Asil hai tuition pini four A pu jale. Oh. Amat neli abang isi mathalo, kacharli ning hangpik mati. Jat pen charlivekji pu jalo. Amatsi neli abang halaso ahut mate isi mathalo, komatlo la aphrang dak ilitum Rongbe Rongthak mate Tibok Terai mane science kacharli abang doma. Aphrang kitap kachehang laso, oh, laso abang dodo mati di, laso culture abang do mati. Do culture abang do. So kitap kachehang so culture abang do. Amat laso abang neli phulong vanglo. Amatsi la Tibok Terai komatlo charli abang doma lo, hapu neli charju char, charju char, charju char lo. Amat nelitum charli rapet neli jirpo amat le he. Halaso jirpo abang, angjirpi abang, mane aphrang science charli pu jalo. Acha, acha. Kalang abang nelitum pen ningkan thom phli senior lang he. Seta laso textbook abang larle lang. Amatsi birta longlo amat neli ahem kahumri, kahumri, kahumri si damlo. Kiri dam, kiri dam. Oh, kiri, kiri, kiri damlo amat chetong, chetong damlo. Amat neli che-express pamelo neli methang kesung apot kadokave convince pamelo neli son, son, son si kesung-o, son, jat ave, son sung-o, lapen ta neli kacharli abang ning hangpik, son science si charlivekji pu, amat neli ik abang son, son effort ne, amatsi kitap abang le longthek pote alangphan only admission aphan si chohang chotpo, ya lo. Acha. Amat alang ta aning runhup lo, amatsi alang kitap do-an, even mane guide kadokave ta nanglodun laplo. Mane alang notes kaselam tang pon nanglodun laplo alang. Upaya. Mane la, marketing la bojar kedam iya bag do mati hadi, hithi dam iya bag do la bag thepo thepo hini lo neli. Hadak pen mansi hem kapale lo. Acha, pari ik aphan laso kitap paklang lo mansi. Te laso sopi amen pilo? Ala ke Flora pu. Non alang Flora ta, Marak. Flora Marak. Acha, acha. Nangli chinta hai. Alang non Bhelapara High School si thanbom pon, alang ta BSc teacher le. Oh. Alang along si kitap pon. Oh, acha, acha, acha. Amatsi la neli ik aphan laso kitap pidamlo, kitap abang nang ripijok plot lo. Neliphan just admission along, nang admission an pinot pada ne dunpo. Tuition ke do ave mo nang josi un pote nang padunnon, ave pusitame nang jebor-ipo. Pu jalo. Acha, la-an le. La-an lo. Oh, mane ke? Ke lapensi Hojai vanglo neli. Oh. Ke Hojai si neli charli mati higher secondary ta. Hojai College mati higher secondary ta, di graduation ta. Hojai vanglo. Ke Hojai ke vang an ke college abang ke kaprek lo ke a story. Dak higher secondary an abang neli ik nang support lo ya. Acha, acha. Ke ladak rent kedo kesung. Te rent ke monthly pivek ning, regular pining, rent fees abang ke. Oh. Kali pulote dak ta problem po. Oh. Amat latum pen ta neli relation build bomlo ladak malik atum pen. Latum chainong dopik mati. Oh. Lata isi chethan ingtung he. Latum Acha. La malik atum achainong dopik neli abang ekdom latum achainong kivi dun. Kivi kali la. Adap lote latum achainong goli, chainong hivar pipo, chainong goli arkok pipo, chota arkok pipo. Oh. Lason klem abang nangtoite he. Nangtoite, abang ke initially latum abang mathalo mane pini alang intention doji bon pu matha tahai mene. Acha, mane, acha. Sitame neli abang lahai kave. Sitame ning hanglo pusi pa lahai pima klem pibom, klem pibom, klem pibom ya lo. Oh. Amat aphi abang latum pa-an aning nang sama support tenglo mane. Aphi an ke. Oh. Rent ta nangli pilongle ta choklo, pilong na choklo. Anke neli college damdet pen vangdet pusitame latum kaita han nang ready pipo. Ok le latum chotun pusitame latum kaita neli van dolo. Oh, an ya. Lason lo chibil. Latum pen relation he. Oh, asa, komat hem lo? La Kolita hem. Dokhin Bidhannagar pu Hojai Notun Bazar he. Acha. Kolita hem si neli do latum. Non anta nelitum chibirta bola, non anta aso po teng la. Asa relation he. Oh. Si latum ta neli rent fees abang pivoi he. Lason sitame si, sia relationship do kong. Lason si mat kacharli along ta neliphan nang support do latum ta. Anke lason si neli higher secondary abang lapu result ta mesenlo, higher secondary abang neli first class si longlo. Ore ba. Letter ta kethom yang pum yang neli laso higher secondary abang ke. Oh. Laso abang ke matric abang second division. Halaso monit atum nangpudun kosonsi la science charli un-e ma yo, lahai do, oh, lahai chinilo monit atum. Oh. Sitame neli abang isi challenge abang lalo neli unvek nangji pu jalo, un ta unlo, acha, arnam hirjume pen. Amat kopinilo, first class longlo. Medical entrance ta pidunlo Guwahati. First aningkan abang un-edet. Second aningkan abang ke neli, itum cut off marks ahut ke 110 miyong, 20 miyong an ahut itum STH aphan ke. Neli 130 miyong lason along ta counseling dun longledetlo athema. Oho. Charli longle pu sone mati. Inta charli un-e neli khoros nangpi un-e pu chini mati. Non ta neli along laso dolang ke. Neli qualified laso de counseling dun pu asonte. Dak GMCH mare long un-e sitame konane Dibrugarh sitame nane sitame long un-e sot pute. Sitame nangli. Oh. Amat charli longledetlo. Charli longledet. Charli longledet. Isi regret dodo ma lason. Lason. Ali. Non ta ahut pen dodo. Ahut pen dodo athema schooling ahut pensi kemang mati neli. Oh. Medical along. Ya, mana aphi abang mane si MBBS an dun un-e pusitame laso line abang dovek, B Pharm pen neli ta, B Pharm ta chok jata me pu ya lo qualified nang lang, oh, pu-an neli matha thalang. Mana aphi abang ke pu BSc along ta neli admission enang kok lo mati. Kali pute pu ke bekar po. Oh. Anpar ke BSc ahut pen abang ke pada neli methang lo neli dak local school along, Hojai Public School pu along neli part time lodun choklo mati. Oh. Part time lodun choklo. Anpar hadak nasi neli khoros abang voilo. Hadak two period thanpo, 9, 10 thanpipo adap. Hadak ke 8:30 pen mati. 8:30 up to 10:30 thanpo. Anpar 10:30 direct college lo, neli methang class dunpo. Lason nasi. Part time ta klembom, oh, school, college ta dunbom. Kalang. Admission aphan ta kalang, dak pensi kalang. Chiribom. Sob lo. Anke ha hem bhara atum aphan Hem bhara mana adjust velo. Family ason chekam dia nama. Chekam velo. Mane regular pilongle sita excuses abang longlo. Oh. Nanghong lo. Lake nangli ke maintain nangli che-adjust. Mane laso communication ta nangli chibi thekser apotsi. Kalang. Anke laso aphi ke koson lo ya, aphi ke la, nangli la college dunbom ahut tong lun na. Nangli lun abang. Hala prang dang ne pu lun, lun bom mati. School pini ahut tong nangli ku school function ta dodui bo nangtum along ke school function ave ma? School function do sita hala sot ke, kekan si, kekan dundun. Lun ta lun o hai sita. Kan ta kan kan ma? Kan ta kan dundun hala sot abang ke. Are wah. Dance form hai ta avelo hai lake. Freestyle hai. Freestyle, chon bajot bajot. Chon bajot bajot. Laso style. Lun abang ke la heavily nelitum mane interest kedo ke class 9, 10 holo. Ereng laso pik pilo la. School along kelun dun cheng. Student atum athengno ke kopi? Student atum athengno ke lahai ning ave. Ta lun la Zubeen maximum Zubeen da alun si dun ke-ong lo. Ha sut ke. La free period lo pote teacher avelo pote table kethip lo, table along lun lun lo lapu lo. Anke ahut pen ke la teacher mana judun prong diti athema kelun ma ekdom ening masi lun lun ma thalso pen ta. Ke sot ke isi ta fresh pik pik lang. Oh, mat latum nang ta mane, oh, mane anisibak pini gue hai na. Latum ta nang recognize ta sot pen ta hai. Oh. Sitame school along abang isi do mati ho, limitation do mati ho nangli. Beyond ke damlo dai mati. Damlo dai nama. Ada abang masih pulo. Sitame school along sitame lun kelun aret ba pu free time ahut lun aret, pini hang aret ajoine pen pini ereng aso. Dolo, pini ereng, dolo. Ereng ke so sista tam along dolo. Athema discipline avedetlo mati table thip hang jo pulo. La teacher kave si kenang lo. Acha, nangli school life ahut pini mam pen chetheng padut padut Lahai ave neli chetheng de. Ave. Ereng bre sudun. Ereng sudun lo. Nang theng, la theng, Garo atum along ereng sudun lo, window baini atum along hai. Latum bojar tu kedo mati. Nang karbu gam. Son na kali nang theng petop petop ya dong hai. Lason abang do. Oh. Neli lahai kachebohong pini ne abang ave. Aso ta ave. Ave, thek athekthe. Phere oya. Oh, phere oya. Oh. Acha, ante la college dunbom ahut tong la non baidu aphan lasi chetong ni? Oh, la hemsor aphan abang he. Oh. Labang he college along lo. Degree. College, oh, college. Hojai College lo, alangli ta Hojai College pen mati. Konat pen graduation alangli ke? Arong ke Langthat. Oh, Kheroni daksi, daksi hem bhara Hojai. Oh, Hojai si bhara do. Acha. Alang abang same class lo? Department kaprek, same class same lo. Acha. Alang ke Assamese department, ne abang love at zoology first sight mati. Aja ke kali? Kali. Laso abang ke sapso maturity masi che-handle aja lo laso abang ke. Oh, acha, acha. Mane la, mane lason link men do ma? Ave, jot ave, emethang lo approach. Oh, chingkibom, chingkibom, chingkibom si. Amat. Schooling ahut, laso ke phone avelo bonat do? Sot dolo, sot dolo, dolo. Sot do. Oh. Schooling ahut sala nangli ekdom intense romance pupu avelo. Avelo, avelo. Acha, acha. So, maturity level abang nangli rok lo mati. Oh, ma college. Amatsi, amatsi nge, amatsi oh. Chok pate chok, po system an amatsi. Nangli si arju plum lo he? Sana jalo. Pilo nangli mane karju abang ke la karjuji pu ahut, nangliphan arjudetpo. Laphan ke kai dingpi aphan le chingki long asonte ba, lason matong matha ma, mate anu bang bang ta girlfriend duhur ke neta dunei puson tong matha. Kali ka lalo. Alang mata kachingki thap ason ave. Oh, acha, lason acha. Abang neli ta information longlo he. Acha, acha. Amatsi arjuding lo kachesik penan amat approach lo. Acha. Chok dele. Oh. Pare laso aphi an ke non chevan pin dong ke. Karju ke college along tong karju ma, ma pu nani keng dam bom to. La karju adim ke phone, duji phone, hotel phone, along. Phone pen ibon. Phone pen. Phone pen. Phone pen, text pen ibon. Oh, so de text. Confidence ave mati men men ke nangli ta. Oh, la text ekdom. Oh, nang bang ke nang reject de seta thang hi mati. Room along ning ojoi choji mati. Oh. Thala nangli physically face to face pute lake. Oh, la, la, hang RC choi keng nang chilo so ke. Yes, yes, nang thak. Penan nang ni phi, kalang lo. Oh, WhatsApp, WhatsApp ada lang masuk ke text message lang. Oh. Text message pen. Text message haso ke WhatsApp ave dela jadi. Kalang. Oh. Lason laso chapter abang ke. Non abang ke nangliphan abang ke jasemet ke political ajoine le kachethang kali, sports ajoine ta kali. Kalang. Kaprek kaprek ajoine ta kali. Nangliphan abang ke jasemet inut lun ketok, lun kelun. Pen nangli lunji an ke ove kimi atum non generation atum abang ke aning dokpik khangjang. Athema nangli lun ke bemari ti amonit aphan ta ingthur. Aning paparong un. Lapen nangli lun arjulo pulote, mane, break up atum sitame. Aning medet. Positive. Positive. Phir se pyar milega. Athema kanghon helo pirthe kethenei ahormu. Kalang, kalang, kanghon. Kalang. Lasi nangli lun along labangso kaita kanghon labangso atomo alunjir si do. Kachinghon. Lasi nangli lunjir karju pen penang an isi positive, isi energy. Neli non ta ning do, labangso koson pirbi. Labangso pirbi, labangso lunjir. Neli sitame lason lo. Ahut pen ke nani Shillong kedam, long journey. Ahut pen ke heloving heloving adim dam, Arunachal pu non nani heloving heloving long drive damlo pute. Kelak pen ajat pen, pen ke gari vek uni mek imai. Tame la nangli lunjir labangso isi lunjir abang arjulo pute isi ning mek prang dak di. Isi positive laso, vibes do di. Oh, laso do do. Lasi, oh, pirthe. Ana kelang me, jo lason isi aning hedi. Thengpi thengphang pen ta isi kanghon chelong. Kalang, kalang, kalang. Votek voso, inglong longjon, jo lahai hedi. Kalang. Tangka maha do pen le monit ining karong arong kali. Kali, kalang, kalang. Lasi kaprek ining karong ahormu dopik. Kalang. Lasi nangli lunjir ta isi lo. Lasi non abang ke nangli lun, nangli la lunjir aputhak le ilitum chingki chethan na. Oi, chok. Jasemet nangli koloso lunjir si nangli kechengsi studio along recording dam. Lahai hui aputhak nangli chethan. Ya, record cheng ke la Papuchit Amir Apu pu. Oh. Hala ke album si man halaso, halaso ahut ke CD dolang mati. CD angpen halaso ahut ke. Oh. nangli lunjir paklang pote ejirvet paklang ling solo release ke ave mati laso ahut ke. Oh. Halaso culture abang ave laso ahut ke. Ave, ave. Nangli album selamlo pote jir pho throk kedo nangpo. Lasi hala kopine album neli jiten delo, sa laso album lasi neli kejokdun. CD. Papuchit Amir Apu hadi. Oh. Lasi kelun cheng. Okay. Te la kechengsi lo apot, la recording lo ajat lo. Labangso lunjir ke nangli mena tong ketok ma, ma la ke ketok neli mena li. Neli lun maximum nangli, hala neli ik member Terang. Alangsi ketok. Oh, lyrics ke alangli. Lyrics maximum alangli, neli additional, mate neli ka concept pen a tune. A concept pipo lapen alangphan ta neli a concept abang thandetpo. Dak ke lason lason paphonon, son son paphonon. Oh, ta oh. Ke laso atengsi as it is alang abang, mane nangvanpi theklo. Nelitum abang emotionally, like, connected. Alang pen abang. Oh, chini, mane chini. Laso thinking abang. Mane neli imagination abang alang nang feel det titi. Neli matha alam abang. Laso atengsi. Oh. Output abang lalo. Ante laso ningpu pen kosonsi nangli chetong? Lapen kachetong ke, neli college charli-et hem achedamthu aphi anlo. Rongsi ma? Rongbe Rongthak. Rongbe Rongthak. Alang kedo ke Doloni. Te alangli lun tokthek pu kosonsi nangli chinine? Hemtunpi a-film nangli langlonglo ma? Oh. Ma arjulonglo ma? Arjulong. Hemtunpi selam abang lo mate alangli. Hemtunpi a director lo, a writer lo, kadokave lo, lun anta alangsi toklo. Acha, acha. Ha, ha. Neli. Apotsi alangliphansi nangli approach le? Alangli lun neli arjulo, ala. Oh. Lapu langroi pala nelitum Mirmili. Mirmili akhai pi lun. Oh. Lahai lun neli arjulo, mane alangli lyrics abang ke, approach abang ke prekpik. Oh. Amatsi neli ta, mane interested alangliphan, oh, alangliphan approach aphan neli ta bor-ilo. Bor-ilo amatsi laso atengsi chetonglo, chetongdet pen, neli nature ke nangli meta, nelitum chethan ulo mati, nelitum chethan mati. Alang ta neliphan pini aning achingsam dokoklo. Amat laso journey abang non ta continue lo. Kecheng. Laso lo. Oh. Kechengsi ke la Papuchit Amir Apu. Seta labang ke film alun kali. Ante labangso lunjir koso studio alongsi nangli record? La Hojai, la Audiocraft, la Sir Doctor Utpal Phukan. Oh, oh. Alangli studio along. Laso studio la-an chethang, aphrang mana la-an chethang? Chethang, oh, neli ta chinine, neli ke alangli student lang. Alangli ke botany a professor mati, Hojai College along ke. Oh. Botany department mati alang ke. Oh. Alangli aphrang man, music Karbi maximum ke alangsi olo. Oh. Non la chu SK Production atum punon. Lahai top top Jiten Terang, Jiten Terang atum alun ke alangsi selam mati. Oh. Penang hit alun alangsi pilo. Acha, acha. Amat neli ta chichinine, neli professor lo pu chichinine. Ha, aphisi chichini. Aphisi chini ta lata neliphan dak lun lun o pu abang nang recognize lo. Ama Assamese department pen Mili sir pu laso, do, you know, Deboraj Mili pu, alanglisi neliphan, alanglitum department alongsi lun nangpalun chenglo. So, Utpal sir pen ta chetong chenglo. Alang guitar vanlo, nang arjulo, neli range pipi ma. Oh, hoi jabo. Ahi jowa. Mane, ahi jowa pu Bangali mane, kiba eta ase. Mal ase. Kontho ase pu lahai. Mal ase. Mal ase. Tomar ase. So, hobo, bhobishyot ase pu lahai. Lasi lun a-journey ke lapulo college along pen lo nangkecheng ke. Labangso pirbi pu mo nangli pen, pen nangli pu bom. Oh, masi ke labangso pirbi ke neli hadak Hojai la room dobom masi neli compose. Antame laso film, alun ke laso, Lekha pu film alam arjanong si vanglo mati, Jibon sir si pon lo mati. Ta Lekha along aphan le ka-compose le kali lake. Amat ala Jibon sir story pen laso alun abang chemilai det amatsi sir, la sir abang nanghangdet. Sir aphan parjulo alun abang. Amatsi lang pondet pujo. Tangte ilitum la studio, pu ilitum chingki than angbong setame, ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan la nangli kechengsi studio along recording dam. Acha. Labangso alunjir, si sentence ba. Papuchit Amir Apu abang he. Oh, damlo nang. Lake lun nangpo bo. Oh, lun. Lun vek nangpo di. Lun. Itum Karbi Anglong Live kelang rat atum jo. Papuchit Amir Apu nang, nangsengve thirthe arta lang, nemphuchit Amir Sintu nang, ingvaiji pipli pijo an, papudun chere tude nang, meheno nang munthi thekthe lang, ove ahithi kelo an, Na, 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 chiten lo, la lyrics na de, sorry. Oh. Arding lo lun le de. Mane a meaning abang kosonlo nelitum? A meaning ke la, jasemet pet, arta kave ningkan 16, ningkan 16 laso la. Oh, sweet 16. Nangli ekdom sweet 16. Mane thang chinine la, mane, oh, koson pirthe, konane, oh, laso hormones body along, oh, develop det pen aphi la nangli ekdom laso feelings abang prek mati la. Latum aning chedok ning chehang le prek mati. Halatum aphan kapare. Oh. Mane nangli hala apinso abang arta dolo he. Mature lo pinso abang ke, sitame hala aning dokvek a-ongsopi abang ke arta komlang. Lasi nang, mane nangphan, nang ke nang arji ta do, nang bolon ta do, nangphan monit me hinu nang approach ji. Lasi nang de hadak, dak alangtum alam along nang aridunri, mate, chingdedunri. Chiriduntu. Nang arta avelang, nonsi nang me hinu matha pharle pharlu thekthelang. Oh. Lason a meaning. Laso meaning. Meaning. Lalo. Oh. Laso aphi ke ante kopi pisi ako nangli? Laso aphi ke neli college along las 2011 aningkan lo bon neli de college week ahut neliphan department pen, jirpo jirpi atum lun lun pu chini mati. Oh. दोनों department का नाम रोशन करना है, चलो। दोनों zoology department, velo. Come on, velo neliphan. Masi neli ta. Laso ke ante college along kopine competitive do? La, laso alam si neli abang la college week dodun mati di. Acha, acha. Hala dak abang light vocal ta neli lun dunlo, neli ladak ta second miyong pi miyong neli long unlo. Anpar ke kaprek sonni sonthom neli dak long unlo. Amat latum college atum abang recognize lo, anpar ke 2011 aningkan la Inter College Youth Festival pu dodo, la Guwahati University under lo mati. Acha, acha. Dak university alongsi dopo, GU alongsi. Masi Hojai College aphansi neliphan nang represent dunlo neli ta. Oh. Hojai College aphansi neliphan nangtoi dunlo, dak aphan nang select aphansi. Jao. Jao. Kamal dikhao pu. Amat neli halaso ahut ke Assamese alun arjupik mati. Amatsi lahai, problem abang ave. Amat neliphan hala lun barim Jayanta Hazarikar, Jayanta Hazarikar gan dong, Bhupendra Hongit dong. Son do mati di, Jyoti Hongit, Rabha Hongit. Neli chepate dunlo, Rabha Hongit chepate dunlo, Jayanta Hazarikar gan pu ta chepate dunlo. Jayanta Hazarikar abang neli third along van dun longlo. Oh. College aphan anpar latum abang nang-unghak lo. Oh, acha, are, acha. Ulo. Ase, ulo. So, la Jayanta Hazarikar gan neli, ala, chepate dunlo, Maya Moy Rupali Junak pu alunsi. Oh. Neli chepate dunlo. Along ta along na. Laso aphi abang lo, pada neli abang ta, oh, hadak abang isi abang kacharli dun long make hadak basic abang ke kacharli kenangsot. Neli lahai abang, training abang avedet mati, formal training abang avedet mati. Oh. Amatsi hadak nelitum competition dundet aphi abang ke neli college abang det che feel le. Nang la koson, Hojai along langlo. Sohini pu hala along ta do he, la Guruji la he. Alangli along approach lo mane, chiklo jonthom ba course tame, just basics, oh, aphan basic, koyar la he. Okay, okay. Ke laso aphan ta, anta me konat pen ne effort pulo, ne along extra ke ne along ave, poisa nat pen manage po. Oh. Ata dona. Amat alang suma sopo abang class 7 miyong, class 8 miyong lo Don Bosco, Hojai Don Bosco si charlibom. Amat neli abang arjule he. Tuition diya ne nidiye pu. Tuition দিওঁ কিন্তু সি নাযায়, pulo, ইমান নাযায়, pulo he, neli abang pulo. আৰু আমাৰো খৰচ কম, দিব নোৱাৰো, pulo he. Oh. Regular iman, mane neli abang pulo. Ne thanpo tuition, pulo. Oh. Math science ne along papa angot. Anke fees abang nangli pudai bar dan pulo neli abang ta. Oh. Amatsi ju exchange dolo system abang. Oh. Pu neli tuition thanpo asopo aphan. Anke neliphan abang music nangthanpo. Son. Wah. So 3 months pu basics am mukha abang charlidun longloklo. Oh, di. Laso pensi anke lapu lapen graduate detlo mati. Anparke lekha alam pen lo chengpon ke lun professional pu abang abang ke. Acha. Labangso pirbi pu halaso neli room along do si arning sang apor si ketok. Lake nangli mena tok? Neli mena si ketok, neli mena si a-compose. Oh. Sitame laso alun pan hit ji pu neli mathathe. Acha, acha, labang acha. Jibon sir aphan credit nangpo he. Acha, koson lo laso? Labang neli, laso, mane neli Facebook active pi laso ke, kadokave ta active laso ke, oh, la, chet thang obviously, chet, oh, non si ekdom langmeme langno son do si bordet pucham mati Facebook ke, oh, hormu ke, halaso ke positive si ke-ong. Oh, positive si ke-ong. Halaso abang positive si ke-ong. Amatsi neli follow Jibon sir aphan abang ke ta. Halaso ke alang filmmaker, Karbi filmmaker mo alanglitum melo mati notate ke. Kalang, kalang. Amatsi neli inbox halaso ke dolo mati Messenger along. Messenger along si message chopi sir neli ta son son son. Non ta dolang, mo mantune, conversation he. Acha. Neli ta lun lun interested oti sir son son mantune pute chance nangpitha. Mane neli ekdom ketok dingpik ho politely si tolo amat alangphan ruklok lo bon amatsi nang response lo do-ave. Amat thik alang lekha selam bomlo. Neliphan nangpo son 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 lun do ma pu ya lo. Acha, acha, acha. Anparke first pilo, e thak manai ason keme la nang mumang. Laso alun neli. Acha, acha. Lata aju laso alun ta jirlo si compose neli. Emek bur phrang lo amat pini a-tune lason tune ining dokok. Amat ketok nangphan complete pi lata ik member lo lyrics abangke. Acha, acha. Ta first e thak manai tong lason abang neli. Acha, si la, laso alun si pi paphrang chenglo. Neli ningjeji pu. La lun ketok atum mate lunsepo atum singer atum. La jirlo apor la sonsi vang maximum people lo. Kalang, ahormu ke nangli space abangke kenangsot lun tokji pulote. Acha. Space nangli mind abangke ta fresh nangji. Lasi space nangji nangli fresh mind lo pulote nangli, thema suppose nangli aju jirlo pulote nangli suppose first mejang lo mati, nangli relax lo mati, brain ta relax lo mati. Mejang mati brain ta active te lo mati, relax pon ke aphi alang vang ta refresh tu abangke, laso abang kamatha sapso message ti. Acha, acha, acha. Lapen ining abang arong klang nangji kaita. Acha, oh. Anke la jirlo thurpong en. Tok taste ta nangli kopisi ke imagine dam ma, kapapho dam ma laso concept abang chetok melo. Dak man son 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 phan so aphuthak si tokpo. Son e. Acha, la dhok tung la scale pi nephan punon. Pi ma minor. Harmonium tame, guitar tame, harmonium tame, guitar guitar tame do nangpo. Maximum neli guitar, guitar si, pensi. Guitar pensi. Accord mokha abang guitar, methang aphan rot, ardeng thek-e, rot thek-e pusitame, lun compose ichit aphan ke, chord isi hini pu-otpo. Lapensi chokchokche abang pakeng bom. La nangli lun, ilitum Karbi Anglong ke nangli ta inut Arijit Singh, Bollywood along. Bollywood along abangke, amonit ke, simplicity kamthe amonit. Kalang, kalang, kalang. Down to earth. Kalang, kalang. Arijit Singh ke. Mane, alang kethe professional singer pusitame alangli kaita. Kalang. Very down to earth. Amethang si han ta tonam dami, scooty ta vek aret, akeng ta dam aret. Lason amonit. Asopi aphan amethang si chethon chevanji lo. Kolkata along. Sitame laso amonit alun, la-an mane ilitum ta Hindi alun arjuju. Alangli alun arjulo pulote ining irukok. Kalang, kalang. Itumu ta nang na. Kalang, kalang. Di. Nangphopon klok nang na nangphopon klok. Athema anuttin ta laso stage nangparlonglo mati. Anuttin ta lahai a-phase ke pholo mati, life along ke. Neli kepho a-phase ta nangli ta pholo. Kepho nangli pini neli penap. Nangli ladak si pho, neli hudak si pho, pu alam chot mati. Laso alam pho kepho vek lahai incidents ke monit akai along ke. Si alangli alun ta kaita isi romantic pusitame romantic ta dak break up dopo, break up pusitame dak ako. Kalang. Kanghon atilup. Kalang. Jo, kaita kethit pi pen chenglok. Kalang. Jo, mane, ining kechehang asopi jongsi, ha, Himalaya porbot along le do pusitame ili dam jadi. Kalang, kalang. Pana ajakong longlo. Pana ajakong long. Nangli hatta sagor parning pusitame nangli vek daji ke? Kalang, vek daji. Athema nangli ning chehang asopi hadak si do. Kalang. La-an ala aso alun along, mane aru artho keparu ponpon. Kalang, kalang. Lasi nangli ta Karbi Anglong pen nangli ta Arijit Singh atenglo. Nangli alun abang ke kaita isi romantic pikpik. Lalo. Lasi people lo la. Neli lun ke romantic plus, neli abang ke kaita di lun selam pulote ba selam kali kelun pusita, bang alun pusita. Mane lun ke neli lun along ke nangli feel ke doveklo. Feel la mukha abang doveklo nangli. Lun plapla ke neli along ke jung. Feel dovek nangji nangli. Acha, acha. Feel pute non labangso apirbi athak along nang raje silidong o kanghon. Lata lun mati. Oh, obviously. Sita ke, there's no feel. Neli dak mane lun neli dak apotlo he. Ta, labangso apirbi athak along nang raje silidong o kanghon. Labang dak ke feel dolo. Lasi halaso neli along abang ke la feel aphan neli pathepik. Feel men neliphan abang ajat lun sitame. Touch ko. Touch po. Nangli feel, nangli si nangli, suppose nangliphan, nangli labangso apirbi athak along nang raje silidong pusi nangli hala karjui abang nangli kethan pusi hala karjui abang ta nangli convincing nangji mati. Nangli feel mane dak mane nangli kethan kali pusi hala ta kosonsi. Bottom of. From the bottom of my heart pu ta le. Ladak si bang nangji mati ho. Bang nangji, bang nangji. Dak si bang nangji. Son lo pute nangli kopisi nangli kachethan nangtung ma hala nang karjui abang ta accept po. Kali pute nangli ardi avelo, ave, ave. Avelo, avelo. Si lun along ta lasonsi apply lo neli abang. Acha, acha. Neli mane recording lo pute kaita imagination dolo. Oh. Line so so nalo, okay. So teng, oh, ne than teng nang arju nangpo la. Mane ne, acha, pa-convince si. Son jana si feel abang ke neli lun along abang do. Oh. Aja lun along ta. Te ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan ako ijir abang do. Nangli koloso lun lo, nangli ning kehang nai. Neli life along ke lun jir an ke ning chingsam nai, Sengkang Samnai. Oh. Lake album alun he, video ta selam lelang. Anta me an lo popularity laso lun. Neli nahok le program kori dam pusitame lake lun nangvekpo lake. Oh, audience. Ako atum audience atum abang ke neli isi angkung lun te, hini angkung abang audience nanglun unpo. Oh, an le. An laso lun popularity nangli. Nangli le man tune nangli ke journey ko mati di. Nangli lun tha Sengkang Samnai pu nanglun osomar ta lun thek laso lun ke. Acha, anta lake video ta avelang lake. Oh. Only MP3. Only MP3 si pan impact lo lake. Na phano nangli ke chesik ke. Lake latum album ase, la album chola ta. Neli jirpo la Buddho Rongpi po. Oh, acha, acha. Nangli dak Diphu mana he. Alangli si neli ta album song song selami. Terang song po. Oh, masih laso lun si, amat jirni jirthom bak hit damjui pon laso lun. Oh. Only MP3 chot si. Netum pen alun ta hit damlo. Hala Nikai along pini pada, hala ta hit piklo most. Arju abang dopik, la Sengkang Samnai. Sengkang Samnai alun abang jir abang neli, non ta kadokave aphanta pachini kangtung lo mo, ma tune neli chethi avedet pusita. Oh, sorry, neli jir ita. Ai silam le he. Oh. Kadokave ta damning mati. Oh, lake halaso ta mane laso alun nangrodun lote, mane ining sampikpo, ya lo. Halaso ahut sita, halaso journey ahut sita. Mane dak pan lo ning chingsam laso alun abang ke. To ta Karbi Anglong Live kelang arat aphan nangli. Asap so di. Asap so di. To. Sengkang Samnai nanghenlo, joi joi akanghon do nangphan, juji juhai hene o kanghon, mangmun animso si manpo bon, neseng asirkut si nangphan paturong, le nangne kanghon chiniji koson, kanghon neseng jangje ong. Nephan nete kangsi nang, lo po bon kaprek along. Acha, laso meaning abang, koson? Sorry. Oh, it's okay. Laso meaning abang. Meaning abang ke labang ke lason lo. Apinso abang aning dokpiklo. Halaso aphan. Oh. Sitame apinso abang expressive kalidet. Machethan ahedet. Oh. Lagi. Mo kaden lo di. Lagi, thank you. Lo polo. Okay lo ma. Lapen lo? Dak pano? Start. Asi, oh. Chethan ahedet, chethan apinso ahedet, abang, chethan ahedet. Apinso. Aning dok lo he. Oh. Lasi ladak lata ketok, ik member si toklilo. Dak konse abang neli si pilo. Dak ke aning ke hangpiklo. Oh, aning hangpiklo ta chethan ahedet. Joy Joy pensi. Joy Joy. Lasi one sided. Lasi title, album title ta neli Joy Joy akanghon pu kipilo. Oh, lason dodun chethan, chethan ahedet. Monit akai aning dokpiklo. Lasi mangmun animso si man chotpo bon pu la kipudamlo. Oh. Anke la, angbong malom antara along ta dolang hala, langroi langbengti asonsi manpo bon. Neli ka compare dam hedi. Karbi lun along avelang lahai lun. Oh. Assamese atum along do he. Acha, de. Langroi lang nangli langroi langbengti pute nangli laso langbengti along la lake pupu alang ke nangli pui lidun elo mati, lidun elo lake. Mane la fulfill elo lake. Tumu jutlo ti. Tumu jutlo. Dak tengchen bo lake. Oh. Lasi lason lo, lasi langroi langbengti ason pusi pulo. Acha, la nangli kai along lason dolo ma? La chethan ahedet ajat abang he. Lason mane nangli konane thekdam longlo, lason nangli chomkan long puno. Konane conference long puno, thekdun longlo, amat abangke. Kopine ning kangsam lason dodun kokpo. Do, do. Sitame aphi ke chorju tahai he, aphi konama, konatong aphi ke lason lo pen, atomo abang jutkok. Kalang. Exactly, mane dolo pu ta pu-un-e he, ave pu ta pu-un-e. Oh, oh. Ining ta mane proper ave he. Incident kona pen kona abang ma labang ining ave seta doveklo. Nangli kai along la do tahai po, neli kai along la doveklo. Dolo, dolo ti. Lasi dolo, lason lo, isi alam neli abang, suppose komane asopi abang, arje langmepiklo. Sitame ahem ta plangpik. Oh. Anke I know I can't approach her. Mane ne, mane capability kali, ne ningthang ne background chelang nangji. Lason pon pare, jongsi mane ning san sitame jutkok. Lason, lason. Na arji abang ning dodong. Arji abang ning dodong ke ave. Sitame son dolo. Dolo di. So incident abang dolo. Neli kai along ta he. Son kamathadun incident pu kalilo laso feelings, mate laso situation nangli ta dolo neli kai along ta. Selai pensi kevanglo mati. Oh, isi weakness dolo laso sopi aphan. Oh, sitame nangli ke chechinilo. Chechinilo he. Nangli mena aphansi chechinilo. Mena si chechinilo mati. Ya, lake nangli si chechinilo. Approach sita lake ini chotpo. Chiklo aphan ke nangli langding. Kasi enjoy choji mati nangli jepho phek. Kalang, kalang. Kali mati. Chiklo. Lahelo abang Hindi film along. Chandni, jo, mane nang namji ke, chiklo along so, son tur etur bong puta. Di? दूर से दर्शन करो। दूर से, oh. छूना तो मुमकिन नहीं है, pu jalo mati. Oh, lason dodo neli ta, lason experience ke dolo. Dove. Lasi lahai pensi isi non lun along pasam lahai pensi vangpo mati. Nangli lun isi pinchong-i pute nangli situation si nangli vanvek nangji mind along ke. Kali pute van un-elo. Nangli kamatha pen lok si break up daji pusa, break up alun tovi pusa ladak pensi nangli matha pon frame ponbom nangji mati ahormu ke. Daksi nangli frame ponbom nangji, dak pen so things nangli imagine po. Acha, acha. Laso pusi nangli lun abang si emotional lo, romantic lo, romantic. Di? Kalang. Isi tumu su kaita do nangli lunjir lo. Sa jhak tung he kaita pulo ke, Prem Terang alun ke kaita mane lun. Kali, nangli men mata Prem mo mati. Prem. Oh, Prem, Prem. Amen mata nangli men ke Prem. Kalang. Alun ta Prem alun. Oh, Prem alun lasi. Mo pen hadak vangbom mati di lake. Jibon sir abang na accept lo. Nasi utupak na he. Oh, acha, back to the pavilion. Okay, okay. Got it. Amatsi Jibon sir na accept lo, lahai alun parjulo, okay lo, alun ta hit detlo, ithak mane ta hit lo. Labangso pirbi ta hit lo. Labangso pirbi mostly hit lahai ik bipul alun ta kacheparjan ta mepikpik lo. Lahai hit lo, anpar ke Karbi alun abang ke back to back. Neli abang laso opportunity abang longlok lo. Acha, nangli lunjir along highest views ke kolo? Highest views ke million, till now, million lason. Kosonsi Tengniji bon. Kosonsi Tengniji. Alun ta si Tengniji thurem lagi. Kanghon. Nitu pen alun hadi. Laso alun lo, laso aphi ke ne nangphan nangkelong. Kene kopai. Laso lata lo. Latum si million ta kede paphrang lo mo. Karbi Anglong pen ke. Acha, nangli sa duet alam si dam. Nangli duet alunjir kelun along. Nangli dodun mati. Lapen te lun bimuchot ba lapen si sabu si chemistry di. Chingdon ba. Kalang. Either Akangsha or Nitu. Non ma. Oh, mane neli chemistry nanglitum angbong, neli mane lun kelun nangli lapen lo pute sabu laso lunjir abang lun mechetji, ba laso alun ke na Nitu a voice si meji. Nangli isi mane kelun le. Komat pensi nangli lun mane lun lo pulote nangli isi lun mechet abang na. Lun memu lun lo pu abang ke kali he. Hala composition aling lo. Acha, acha. Composition aling lo. Nitu ta, Nitu ke amethang texture kaprek, Akangsha ta texture kaprek. La vocal lahai ke God gift lo mati, texture, vocal texture ke nangliphan pimar nangpi la chot lo. Laso aphi nangli feelings tangho, lahai expression tangho, lahai abang ke nangli methang lo labang ke. Acha, acha. Si banghini ta talented lo. Ta non abang Akangsha, she's doing well. Okay. Ta ekdom perfect lo. Ang improve pik lo. Si banghini ta alun alanglitum a texture kaprek. Neli abang ra pu ta lun me, pu pen ta lun me. Ta hit, acha, Nitu pen ta penang na hit lun pilo mati. Nangli kecheng ke ma pen lo lun ke? Duet kelun cheng hedi. Duet kelun cheng ke confuse dokolo. Nitu pen ma Philippi Akangsha. Mirmili pen mejong. Nitu Mirmili pen ma? Akangsha ke aphi mati. Akangsha, acha, acha, aphi. Nitu pen aphi si Akangsha abang ke. Laso aphrang Mirmili. Mirmili, Philippi Mirmili pen si neli lun paphrang bon hode. Kopi alun exact ke Lekha along lo bon. Acha. Lekha along lo. Lekha along ta along ke hala Mongvelo ban pu hala Jibon sir abang a project do la, non ta pending lang he. La Sengpi Durmi Urli Langroi Ranam Si Sojon. La ta Philip Mirmili pen along ate. Ke lekha tu abang bon lo de Philip Mirmili pen along. Lekha tu abang. La Sengpi Durmi abang si lun chenglo. Duet ke. Laso aphi Nitu pen abang, Nitu pen abang ke penang alun lo, lunlo neli. Hit ta hit. Hala apot ke, alangtum aphan ya aning kedok abang dopikpik mati. Oh, la. Nitu ke ne pen ta paphrang lang mati. Alang lake, la Lekthe sir amen, Bijoy Lekthe amen selang. Atum ke lun aphrang, neli lun le ko lang, neli abang si abang lang latum lun ne. Seta aphi abang neli ta selam pen penang hit lo. Acha. Nitu pen along. Te nangli Lamarjan along nangli favorite ma lo? Actor, actress angbong. Actor senior ke atum. Aning nang-oi rurai po. Ini dak reveal det. Nangli ase playback singer. Sob anta ning hang neli ke. Personal ini dolo hai ning hang chetame neli dak reveal mo than. Ante Bollywood along? Bollywood ke, neli acting skill pun ta pudamde kadokave, sitame, koson pon ning kedok nai Bollywood along ke, la actor abang ke Salman Khan. Oh, Dabang. Dabang Salman Khan, anpar ke lapu music ke Himesh. Music mane a composition tangho pini aphan le neli kelang kali. Acha, sitame acha. Kopine connect lapen a connection dokok nang nang. Mane lapu virtually kelang chot sete, di video pen chot sete. Kopine connection do latum aphan. Mane arnivang a day to day a, alangtum pisi klem ma la, la-an ta follow dun tum pe latum aphan abang. Oh, acha, acha. Salman Khan, ke pu Himesh. Oh, Himesh. Nang abang through te Zubeen da. Abang ke Thomas neli abang ke acha, acha. Follow. Bollywood abang lason do. Ante, pirthe pini ning kehang nai ason non na plengple ason dolang ma? Ning kehang ke, keplengple ke avelo. Mane non ateng pute. Oh, acha. Lana jitna diya hai, okay bhai. Mane, abisi hangthudet ta chokche mate. Arnam ning oi lapu. La, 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 la. Lun ta neli, lunlo Assamese ta non neli, hadak ta penang. Acha, lun nangli ke la, kini pen ta lunlo bo la, Deeplina. Oh, Deeplina mata. Kopi koso la lun. Deeplina pen ta lunlo la, first ke neli la, Khuba Khonaba pensi lun mati. Khuba Khonaba aphisi Deeplina pen. Nangli Assamese alun kechengsi alun le nelitum Karbi Anglong Live kelang latum parjik ta. Kechengsi ke Abeli pu. Oh, বেলি ডুবিবলে দিয়া নামিব জোনাকী, মৰম লৈ বুকুত তোমালে ধীৰে ধীৰে সাৱটি লোৱা চেনেহৰ বুলনি, মৰম লৈ বুকুত তোমালে। Acha, laso alunjir nangli mena tong compose? Kali, kali. Lake neli jirpo Ritup Hazarika. Laphan ta, lata ilitum Karbi Anglong along Jibon sir aphan koson ma approach, laphan ta Facebook pensi neli approach lo. Acha. Halaso this ijir alun chethangpik non, nangtum arjulong tahai po Zubeen da si lun na. Rodali tumi puare. Laso alun hedi. Acha, acha. Laso alun ketok abang. Abang phulo di. Abang phulo. Laso alun ta hit pik theklonglo, komatlo composer lo ho pu langlo. Son Ritup Hazarika pulo. Par han Facebook along search lo. Laphan friend request pathailo, inbox along damlo, nang response lo, non abong ateng lo ta nangchekam. Non ta back to back, non ta recently, akimi vangthupo, chela pen chu hala, Pohila Prem pu, Deeplina Deka pen alun, hala ta lasi ketoklo. Oh. Acha, Deeplina aphan kosonsi nangli approach lo? Deeplina aphan approach ta lalo, Ritup da pensi number pu collect lo, pare chingkilo, amat lata, nangli aphan ta Deeplina chini? Chinine. Chini, sita la, acha. Ephoi chingki pensi mane non abang ke, non le phone call ta bang nang receive po, nang response. Bang dak kam do pute nang call po, mane jirpi jirpo ateng lo nelitum abang ke. Deeplina aphan ta. Oh, acha, ana relation dom chibil. Nana Ritup Hazarika join ne. Acha, acha. Si lason lo. Deeplina nangliphan nangtong cheng ke pilo expect? Oh, এইটো ল'ৰা laphan যাব পাৰিব নেকি? Gabo paribo mane, laphan first chingkilo mati lun son, lun nangji pulo amat, alun abang koson ma arjudet lang, alang abang ke. Alun, acha, lun meme ma lun no ma. Jongsi lun no meme pulote lun lelo lake. It depends on the tune and the composition. Oh, acha, acha, acha. Alang ke. Kali te reject det. Stage, Lason lo. Acha, amat ke? Fee abang ke doesn't matter. Pelo fees ke aphi alam lo. Fees ke alang lun aning dolo pulo laso si pa-an pa-an nangji pu vang vang po. Oh. Chalo. Acha, acha. Amat ke? Oke. Parjulo alun ta jumepik abang, ephoi abang si click delo. Okay pulo. Let's do it pulo. Ilitum Karbi Anglong Live kelang. Laso lo nedi. Yeah. Ta. La compose, la tune pini abang ke lake Nilotpal Hobdo po. Acha. Nilotpal das si compose la. Ketok abang ke Ritu Hazarika. Oh. Alun abang ke Pohila Prem. Prothom Prem pulo he. Oh, to. Pehla Pyar. Nang si Prem tang delo po. Si Pohila parjupo Rhapsody. To dan nangli. পহিলা প্ৰেমৰ অনুভূতি, সাদৰী প্ৰীতিৰ বুলনি, বুকুৰে অচিনা কোণত উম দিয়া আৱৰি, অ জোনাকীৰে জোনালী বৰষে তুমি আহিবা বুলি সপোনেও ৰংবোৰ সাঙুৰে তোমাকে আপোন কৰি। লাজে মাৰিব এদিন তোমাৰে মিঠা কথাবোৰে, অভিমানে সাৱটিব বাৰুকৈ ইমানে আদৰ পালে। Wah. Penang hit lo. Arom lo yo. Arom lo. Arom lo. Thank you, thank you. Alun ta penang arju abang dolo laso alun. Acha. Penang hit lo. Lahai nangli penang Assamese alunji lundet aphi. Non dhorok dudu mati. Bihu lo pulote la, Assamese society atum ke. Kalang. Bihu program lo pulote, na penang an singer atum aphan. Zubeen ke number one lo. Kalang. Laso bi kaprek kaprek a singer dak ilitum Diphu pen sitame la. Bhrigu. Kalang. Oh, Bhrigu atum aphan sitame penang an hang. Karbi Anglong ke non alang si dambom lo. Kalang, kalang. Non abang ke hadak state level hadak si abang dodun kong masi la thai si, star le. Na Karbi pen ke Assamese alunjir kelun pen ke nangli pinso angbong ke, non ove ke nangli si chethang. No. Aphrang ke, Samson sir Singh, atum, Samson atum lo. Atum. Lapen hala Ripa Jap Pajap. Kalang, kalang. Ilitum Chandrakanta Terang. La, kalang. Alanglitum ke penang an. Lapen la ilitum Pukhila Lekthepi. Kalang. Zubeen da atum pen ta. Kalang. Lun rapet. Lun rapet. Ta penang an chethang lo. Kalang. Hasutsi Assamese society atum ta, oh, Pukhila Baideo bhal gai. Kalang, kalang. Gai ki hisap ke alangtum ta man pen. Kalang. Kalang. Non ove ke nangli lo. Chichi te nang, kabor-i la. Te nangliphan stage program lason Assamese society atum nanghang. Stage program nanghangpiklo pu kali lang. Athema recognition ta neli ko-an ma along nangji pa-an avelang mati. Avelang. Je ako mostly nangli lun selam pusi MP3 chot ke nangliphan hedi recognition li longle penang penung e. Oh. Mane album nangli album, video album abang dovek nangji. Video album dolo pote popularity abang vangchet. Sitame neli isi hini ke longbom la he. Tame along aprek konane longlong ni ke budget chetonte ma damdedet ta dolo. Morigaon ason ta neli isi chuning he ta nang contact lang ma budget nelitum chetonte ma si neli damdedet. Hello, bing mati di. Latum dolo. Ke Nalbari along program kori dun longlo. Oh, koson hadak response? Response ke me-o hadak ke abang popular la establish nang, establish singer atum alun si lunlo mati hadak ke. Oh. Zubeen da atum alun si lunlo Bihu pini pote, hadak ke obviously. Nangli lun ta chilun dun? Neli lun ta chilunlo ha. Acha. Pen abili pini lun ta lunlo. Nahai lun ta lunlo. Hai ta response mesen. Oh. Mane bang ta isi, Kalang. Isi bang lalo, Karbi akhei, kalang, tribal aso, Margan Jegam. Langle ke latum tribal puta latum pan pinene latum lahai lang ada de. Preference. Te nangli talent do pote. Oh, acha, acha. Nangli non Boro singer ta bang program long, okay. Ilitum Karbi atum si pan ledunde dalang. Oh. Boro ta. Ante penang an lunjir lam ta ilitum chethanlo. Kalang. Labangso journey ketok kelang pen chenlo. Lasi apor ta dobomlo, lasi Baideo ke ante, Baideo aphan ta sapu vani chena. Ayo. Oh, Baideo aphan pangsamji nanglo. Hemtunpi. Hemtunpi mana? Ari, Hemaripi. Kalang. Oh, Home Minister alam nang. Home Minister. Non ke koson non te? Non ke alang daksi thanbom, Kopili College si. Oh. Kopili College si. Lecturer? Lecturer. Te la, Kopili College ke lake already? La Kopili lang ad hoc lang lata. Oh, acha, acha. La Kopili College pen Howraghat College, latum anorm si kedotang bon seta latum dengdelang. Acha, acha, acha. Ta. Te koson lo dak rong pen up down? Rong up down lo, scooty. Scooty. Ahum thelong pide dalo. Acha, ahum the bang nali cherai dalo. Cherai dalo. Te bohet bang si cherai rong. Lasi por ta dolo apot, kopine nangli kacheshare-ji ason ning hang dolang ma, Karbi Anglong Live kelang atum aphan? Share mane lapulo. Positivity bang ke kenangsot. Non ahut jasemet pet social media along ne non ove kimi atum. Kalili kalanglang. Chethan nangne alam ta chethandet, post nangne alam ta postdet. Ningje nangne alam ta ningjedet. Chinipik ta kali, chini pehoi pehaipo. Lahai a message spread ta bera thadi. Lahai bang asap social media along ta active nangne pu aphan kali he, active nangji sitame jasemet pet kacharli apor pinak lang pusi kacharli bang si jasemet pet paphrang oneng. Dopik talented atum dopik, memer atum ta dopik Karbi Anglong ne theklonglo. Memes kaselam ta, selam ta thekpikpik. Ako lahai selam ta isi creativity nang lata, creative nang mati. Lahai pon bang choro nang sitame putting all this aside, mane nangli jasemet pet bang kacharli bang, bhasa apor bang chipi nang, pen positive message si kata spread nang, bang hani pudun tot, pini alam arjulong lo pote kangne konchoi la bang pavedet nang. Pen nangli kopima nangli hidden talent kedo, lun kelun pusitame, kekan pusitame, mate ajat ahin pusitame, nangli academic pen extra bang hadi, labang nangli non pen ta apor chipi pon nang, nangli chechini nang, pen laso apot polish bom nang. Mo laso non nangtum a-hobbies tahai sitame mo laso hobbies nangtum a-career nangmandet tahai. Lalo, lalo. In the long run. Non neli ason aphrang ke school hem table chip chot chot, lune lun lun lun, lune thap thap. Ta non ke neli, I'm earning. Yeah. This. Laso career chemandetlo non. Career chemandetlo, at least neliphan penan kereng avarsai chemandetlo. Lasi nanglitum a-hobbies, halaso pini le hobbies laso non career mandetlo. Lasi laso hobbies bang nanglitum kadokave ta polish ver nang lapen. Lasi message pilo keta positivity spread non. Oh. Accha, nelitum Karbi Anglong Live kerang atum jasemet ove kimi atum. Jasemet lunsepo, lunsepi, nangli son son, non ason thot professional career, singer ahin kemanji aphan pilo message piji ove kimi atum aphan, nelitum Karbi akhei, so-arlo sopinso atum aphan. Music ke chethan music ahin. Music ahin bang. Isi ove kimi atum aphan non, isi alam pen nangli Ijiten Terang atum alam ta nangli pulo, 90s alam ta nangli ningjelo. Halatum ahut bang ke 90s a-flavor, 90s alun latum bang ke sonelo. Ta isi apor ke nangli ta mention ponlo je Karbi Anglong arat atum Karbi alun karju asapso inghai chet do nangnak. Isi a-gap do nangnaklo. Si nelitum vanglo, nelitum ta bor-i pen, Ijiten atum kadokave blessings pen, alanglitum pen asap sap sap idea en pen, nelitum ta methang methang composition chibilo. Shooting ke music ta nelitum upgrade lo. Music ta alang aphrang a-music pen paprek chetlo. Mane ove kimi atum jasemet pet lun karju ke alangtum ta up to date nang mati. Suppose non Bollywood along kopi a-trending si dobom ma, kopi a-pattern si solibom ma dak. Halaso pattern si nelitum follow dun pen dak Karbi ta halaso pattern along selam thek pote automatically ove kimi atum ta mane nang arjupo ba karju therak relo. Nangli ekdom konane 90s music pon rong, pine pulote la, kelun halaso style selam rong pote ajahak atum bang ke mane therak detji. Lasi halaso bang ta ining chibi pon nang, ove kimi composer no, ove kimi ke alunsepo, lunsepi aphan si choningri alam la. Lapen lyrics bang nangli methang ma cheparpu jap nangne. Nangli kopisi thek ma lasi, lasi. Nangli lunsepo bodi, lunsepo, lunsepo do nangpo. Tokthek pote tokthek, sitame arju-et si nangli rat athengno bang avan nang. Kalili kalanglang chok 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 cheche lyrics pen bang nangli. Non ahut ke joipik mati ho. Nangli studio ta mini studio hem arlo ta nangli record me. Sitame nangliphan jok ta nangpu bang le he, lake freedom dolo he. Sitame lalo pura quality bang lang nang. Quality bang lang nang. Lyrics ta nangli lang pame nang. Athema laso lyrics ke once you upload it, it will remain forever until you delete. Kali mati, lake daksi doverpo, pulote, a-ove ove ta laso arjulongpo mo. Non nelitum alun, mo nelitum pen aphi atum a-generation atum ta bang follow po dak. kacharli meme pisi dolo. Music along, latum instrumentation along, dak kopipi instrument si kejoklo. Manual pipilo kerot, pipilo prekche latum dak. Mane halaso akai ahut latum ana level ari imagination halaso charlidunpo. Non ili Hindi alun pusitame aban pikpik alun arju thanang liman tuni arju. Ajak alun lason ajak compose mane ari halaso apor ahut ta latum pa-an matha un ma, pa-an a level di latum matha. Oh. Di laso ahormu masi nai quality abang mane bi nai quality dolo pote ultimately lun karju ta chihungpo, a profession ta cheman atum dopo, kacharli atum ta dopo. Ultimately, anke ilitum a culture mate ilitum a music, ilitum a lyrics ta preserve abang dopo. Mate pansosi ingdangpo. Lasi o imi atum aphan lasi kachoningri nangthulo nangtum, neli penang an theklong, o imi a talented singer dopik, composer dopik. Alanglitum aphan vocal texture ta mepikpik. Si alang kachoningri abang la quality aphan abang nangtum matha nai, bor-itha, lyrics pen chenglok, a composition pen chenglok, music arrangement kadokave pen chenglok, singing presentation pen chenglok, nanglitum kaita quality aphan le, mane, ijirlunde ta phi next alun abang kosonsi pamechetpo la kedamtang alun pen laso abangsi kaita, mane, mentality abang edun nangpo. Kedamtang alun pen non paprek chetji ne, laso abangsi bor-ipo nai. Not that mane chu damtang pan mele non pan me ita choklo, lason pulote chokchelo. Oh, la. Kaita lasi lalo, lapen Karbi Anglong abangke itum reng-i un-e. Lasi nangli charli pame nai. At least state level, state level along pan scope ave sitame Bollywood national level along an playback te singer le cheman un-e pusitame at least nangli reality show ta dopik non ke. At least nangli top 5 ba top 20 ane dun ta chok nangli. Itum Karbi Anglong pen nangli top 30 ne theater round nangli success dun an ta. Ajat ta reality show na Indian Idol punon, Saregamapa punon, Zee atum along punon, Colors atum along punon, mate Sony atum along punon. Nangli theater round nangli qualify dun un pon ta nangli program longpikji. Not only in Karbi Anglong, you'll get program in entire Assam or maybe outside Assam also. Lasi at least theater round chepapar nangpo nangphan TV round along vang nangpo. TV round along vang te nangliphan recognize po. Oh. Laso abang di, lasi. Halahai si mang dam nangji ke mang dam mang. Ai Karbi Anglong det matha det det. Si o imi atum aphan abang lalo. Oh. Te, apor ta do-ik ulo po. Nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan labangso nangli an khilo pen vang, nelitum la Karbi Anglong Live studio along vang pen apor nangchipidun pen chingki chethan pen angan nelitum nangli kai lamo bihek pen nangli journey pen angan nelitum chethan chimung ponlo. Lasi Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan pachini pon kangtung abang ke alangli pen labangso chingki chethan ajai mek abang ke penang an arni dinglo, sitame apor chetonte, kaita pini abang ke, pini arni keme masi alangliphan nelitum studio along an chepha pondetlo, lasi alangli lam busy lifestyle lo alangli abang ke, alangli ke penang an studio along penang an asai do, pen lo than abang, lasi apor nangchipidun thek apot lapen alangli akai, alangli a-family ansose kai teng kai mang, ansose rengdok rengni, men pulo kachethe padingver lonang, lapen ansose ilitum Karbi Anglong rat ahirjume ansose padolonang. Lasi apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri kardom pajirsi pini labangso chingki chethan ajai mek la-ansi ingtonpon-iklo. Thank you. Kardom. Kardom.